Assalamualaikum, selamat petang. Kita bagi sedikit demo di sini melalui rekaman video ya. Kita tidak dapat buat secara online. Kita menghadapi masalah ada setengah pemain itu dia tidak mempunyai Facebook. Ya. Jadi panduan ini sudah kita bagi dalam grup dalam bentuk PDF. Rasanya pemain ataupun player boleh nampak lah ya. Jadi kalau kamu menggunakan desktop ataupun menggunakan komputer, ini paparan yang kita akan nampak. Kamu perlu sign in di sini. Masukkan ID kamu. Ini makluman ini untuk yang belum ada ID liches ya. Belum ada ID liches. Kita mulai belum ada ID liches. Tapi rasanya semua player yang sudah mendaftar ini sudah telah mempunyai ID liches. Jadi kita skip saja panduan ini ya. Ini bagi peserta yang baru mula mendaftar ataupun sign in ID liches. Ini yang perlu. Ini yang perkara yang perlu peserta ketahui ya. Yaitu bagaimana kita bermain catur online ini menggunakan liches dalam pertandingan ini. Jadi di sana kamu lihat, kamu akan bermain menggunakan play with a friend ya. Jadi kamu klik di sana. Kamu tetapkan variasi dia dalam standard. Ini dalam bentuk real time. Dia punya minute. Di sini kita letak 10. 10 itu bermaksud 10 menit. Masa pertandingan kita adalah 10 menit. Yang seterusnya kita letak red ya, letak red. Kita bermain secara rating. Langkah yang seterusnya ialah pemain putih ataupun pemain yang bermain buah putih akan menginvite lawannya ya, yang bermain buah hitam. Jadi nanti peserta perlu rujuk dalam Swiss Manager ya, pairing Swiss Manager yang akan dipaparkan oleh pihak pengelola. Jadi nanti kamu klik gambar buah king warna putih ini. Kita akan pergi kepada langkah yang seterusnya. Jadi di sini dia akan keluar. Ada dua keadaan di sini ya. Satu, kalau kita bermain di desktop ya, kita boleh guna cara ini ya, yaitu kita copy URL ini kita berikan kepada lawan kita. Tetapi mungkin kita menghadapi masalah karena kita tidak mengetahui nomor lawan kita ya. Jadi kaedah ini tidak berapa sesuai. Oleh itu kita guna kaedah cara invite menggunakan ID user. Ini yang akan kita gunakan ya, yaitu menggunakan kaedah ID user, di mana pemain putih akan menaip ID user lawan di sini. Dari mana kita mengetahui ID user? Kita lihat langkah yang seterusnya. Jadi pairing seperti yang telah dinyatakan tadi, pairing akan menggunakan Swiss Manager. Bagi pemain-pemain yang biasa mewakili daerah, mewakili bahagian ataupun mewakili negeri, mereka sudah biasa dengan Swiss Manager, yaitu pairing untuk membuat pemasangan. Untuk makluman semua peserta, kita akan menggunakan ID liches ya. ID liches kamu dalam senarai nama peserta. Jadi tolong ingat kamu punya ID liches. Dalam pertandingan online kita tidak guna nama sebenar. Ya, berbeza kalau kamu bertanding di peringkat sekolah, di peringkat MSS ataupun di peringkat MSSM, itu kita pakai nama sebenar. Tapi dalam liches kita menggunakan ID. Jadi tolong ingat ID masing-masing. Ini adalah senarai ranking ya. Ini adalah contoh demo. Untuk pertandingan sebenar nanti kamu akan lihat senarai dia lebih banyak daripada ini ya. Seterusnya
Oke. Oke, ini adalah contoh pairing yang telah kita buat. Oke, ini adalah pairing round yang pertama. Jadi pemain perlu melihat pairing tersebut. Ya, pemain pertama Nazwan Chess akan berjumpa dengan Aiman Damin Chess. Oke, ini dia punya ID ya. Pemain nama pertama ini akan bermain buah putih. Pemain kedua ini bermain buah hitam dan seterusnya. Ini sama seperti kalau kita bermain catur di peringkat sekolah ataupun di peringkat MSS ya. Oke, jadi berbalik kepada step tadi di sini. Oke, langkah di sini. Oke, masukkan ID lawan kamu di sini. Siapa yang buat? Pemain yang bermain berwarna putih. Oke, kaidah ini cikgu terangkan di sini ya. Ini menggunakan komputer bagi yang menggunakan komputer. Oke, bagi yang menggunakan handphone nanti juga akan terangkan. Ini yang menggunakan komputer ataupun laptop ataupun desktop ataupun PC. Dia guna kaidah ini. Oke, jadi dia akan invite ya. Oke, kamu akan invite dan tunggu ya, tunggu sehingga setelah kamu invite di sini, kamu tunggu sehingga player itu menerima, accept. Bila accept, maka paparan akan keluarlah. Ya, paparan akan keluar. Oke, paparan permulaan permainan akan keluar. Oke, nanti juga bagi tunjuk contoh. Baiklah, kita teruskan ya. Oke, sebaik saja invite kamu sudah berjaya, paparan ini akan keluar. Ya, paparan ini akan keluar. Oke, ini adalah contoh ya. Ini adalah contoh. Oke, paparan ini akan keluar. Jadi pemain ya, cikgu ulang sekali lagi, tolong semak ya, pastikan ID kamu dan lawan kamu betul. Ya, pastikan ID kamu di sini, ID kamu kalau bermain putih. Oke. Dan lawan kamu di sini betul. Kalau betul, baru putih gerak buah. Oke, geraklah apa-apa buah. Ya, geraklah apa-apa buah. Oke, paham setakat ini? Oke, ini adalah untuk pemain yang bermain menggunakan PC ya. Untuk menggunakan handphone nanti juga akan terangkan selepas ini ya. Kita ada slide yang selepas ini pula. Oke, jadi kamu bermain sehingga tamat ya. Kamu akan bermain sehingga tamat, sehingga sama ada seri, checkmate ataupun sama ada putih menang ataupun hitam menang. Oke, seterusnya kita untuk yang panduan untuk bagi yang menggunakan handphone pula ya, tablet ya. Oke, ini kita terus kepada yang sudah berjaya ya. Kamu tengok di bagian atas. Oke. Di sini kamu boleh nampak, kita klik untuk sign in ya, masukkan ini untuk yang register lah ya. Oke, kalau sudah berjaya, oke, play with a friend. Oke, kamu boleh guna di atas itu pun sama juga ya, tiga ini cari player with a friend. Oke, menggunakan kanta ini pun boleh juga. Oke, klik di sini dia akan keluar player di sini ya. Oke, player itu kamu type lah nama dia. Oke. Jadi seperti juga yang di atas tadi, player itu kamu rujuk kepada pairing ya, rujuk kepada pairing yang telah disediakan ya, pairing. Oke, ini yang menggunakan handphone ya ataupun tablet. Oke, cari nama itu. Oke, bila jumpa, ini contoh ya, contoh di sini. Oke, bila jumpa kamu klik. Oke, challenge dia. Oke, challenge. Oke, kita challenge dia. Oke, pastikan kamu bermain bola putih, standard, red, real time. Oke, time di sini 10 menit. Ya, 10 menit. Tolong jaga ya, pemain putih yang tentukan ya, letak 10 menit. Oke, masa itu 10 menit, increment tidak perlu. Oke, letak 10 menit. Jangan kurang dan juga jangan lebih. Oke, selepas semua oke, kamu klik challenge. Oke, challenge ini mengantar lawan lah kepada lawan kamu tadi ya. Oke, jadi kalau kamu nampak keadaan seperti ini, maknanya dia tengah menunggu lah.
Oke, lawan kamu itu mau lawan atau tidak. Jadi dalam kejuaraan ini setiap pemain perlu alert ya. Kalau keluar sudah notice seperti ini, oke, tolong accept. Oke, suka cikgu ingatkan bila sudah keluar, sudah kamu accept, oke, dia akan keluar ah. Ini contoh saja. Oke, semak dulu nama di sini. Pastikan nama kamu dan nama lawan kamu mengikut pairing yang telah kita tetapkan tadi. Oke, kalau ngam betul, maka permainan boleh diteruskan sehingga tamat. Oke, bagi yang kurang jelas kamu boleh ulang balik ya penerangan cikgu. Oke, sebab ini kita rakam, kita boleh berulang-ulang. Oke, ini adalah jadwal perlawanan yang kita telah buat. Jadi kalau kamu nampak di sini, pertandingan besok akan bermula pada pukul 10 pagi. Oke, pada 10 pagi. Oke, jadi pertandingan kita, kalau kamu tengok jadwal ini online ya, ini secara online. Jadi pemain bawah 12 tahun akan bermain terlebih dahulu, lelaki dan perempuan, ya, pukul 10 hingga 10.20. Oke, selepas itu pemain bawah 15 lelaki perempuan bersedia. Oke, bersedia ya, 10.30 hingga 10.50 kamu bersedia. Oke, pukul 11 hingga 11.20 pula pemain kategori bawah 18 tahun. Oke. Jadi sekiranya ada masalah seperti yang cikgu terang nanti, kalau tidak ada masalah maka kamu ikut jadwal yang telah kita tetapkan ini. Oke? Jadi kalau tengok di sini kita untuk pusingan 1 kita dari pukul 10 sehingga pukul 11.30 ya. Kalau ada masalah pemain bawah 12 tahun mungkin dia boleh diselesaikan dalam tempo inilah ya. Oke. Sebelum pusingan kedua bermula ya, kalau ada masalah di pusingan pertama ini yang tidak selesai, kita coba selesaikan ya. Kita akan coba bantu ya supaya pemain-pemain itu dapat bermain. Tapi kalau masalah itu tidak dapat diselesaikan, kita tidak boleh buat apa-apalah. Oke. Pusingan kedua akan bermula pada pukul 12 dan berakhir pada pukul 1.50 ya. Oke, pusingan ketiga pukul 2. Oke. Jadi ada masa rehat di sini, ada masa rehat lah. Kalau pemain itu selesai, pemain 12 rehat, pemain 15 main, pemain 18 rehat. Jadi bergilir-gilir lah. Oke, mungkin cuma peringkat pengelola ini memang paksa buat jadwal lah untuk ganti-gantian sebab bersambung-sambung. Oke, dijangka perlawanan ketiga bermula pada pukul 2. Oke, 15 ini dan 18 ya. Kategori 18. Oke. Jadi pusingan kelima pada hari esok, lusa, pada hari Ahad ke-6 dan ke-7. Oke, kita akan bermula pada pukul 10. Oke, jadwal ini tolong ingat nanti akan dipublish dalam grup WhatsApp resmi kejuaraan ini ya. Oke, ini peringatan dan juga amaran ya. Oke, yang pertama sekali, kalau sudah bermain nanti player tidak dibenarkan sama sekali mendapat bantuan dari sesiapa ya, menggunakan buku ataupun komputer, engine chess masa pertandingan sedang berlangsung. Oke, jika didapati penyertaan akan dibatalkan ya. Oke, kalau kita tidak kesan pusingan pertama, kedua, dan ketiga, tetapi perlawanan kamu itu dikesan pada pusingan yang ke-7, ya, semua perlawanan kamu itu akan dibatalkan. Coba jelaskan di sini. Oke, kalau kamu menggunakan engine chess, menggunakan komputer, sistem chess dapat baca, dapat detect, ataupun sistem yang kami gunakan dapat detect, kita tidak akan mengira ya pusingan berapa kamu dapat. Kamu akan dibatalkan dari pertandingan ini ya. Jadi ingat, pertandingan ini kita buat untuk memenuhi ya keperluan Kokem semasa PKP ya, perintah kawalan pergerakan. Jadi cikgu harap semua pemain bermain
dengan penuh penuh semangat kesukanan ya, semangat kesukanan ya. Kita pun buat ini pertama kali, jadi jangan bilang saya mau juara. Jadi juara boleh, tetapi dengan kemampuan diri sendiri ya, kemampuan diri sendiri tanpa bantuan orang lain. Nah, itulah yang lebih bermakna sebenarnya ya. Oke, yang kedua, ini masalah teknikal seperti line tak kuat, handphone mati bateri, data kamu habis, kuota habis. Itu adalah tanggung jawab peserta. Ya, kalau semasa permainan handphone kamu mati, kamu kalah, kita tidak boleh buat apa-apalah. Oke. Oke, peraturan semasa permainan. Oke, untuk setiap pusingan pemain diberikan masa 10 menit ya untuk mengimbet pemain. Sekiranya berjaya, sila semak, pastikan lawan adalah betul, sekiranya betul baru mulakan permainan seperti yang cikgu terangkan tadi. Oke, pemain yang tidak berjaya invite disebabkan oleh masalah teknikal, kita benarkan dia coba berapa kali ya, coba beberapa kali. Oke, untuk masalah yang kedua ini, sekiranya kamu telah coba berkali-kali, berpuluh-puluh kali, oke, kamu beritahu pengelola ya. Info dalam grup WhatsApp, beritahu kamu sudah coba invite tapi tidak dapat. Oke, keputusan perlawanan akan disemak oleh arbiter melalui ID kamu ya. Kamu tak perlu info kepada arbiter, kamu menang kah, kamu kalah. Oke, kami di peringkat pengelola sudah memberi tugas untuk menyemak kamu punya keputusan. Ya, kita akan semak kamu punya keputusan. Oke, kamu cuma perlu bermain saja, sama ada menang atau kalah. Tak perlu bagi tahu pengelola. Tak perlu WhatsApp, tak perlu gambar dalam grup WhatsApp itu kamu menang, kamu kalah apa semua ya. Nanti arbiter akan cari kamu punya keputusan melalui kamu punya ID liches. Oke, sekiranya berlaku masalah selain daripada di atas, boleh maklumkan kepada pengelola ya. Apa-apa masalah yang tidak disenaraikan di sini sekiranya berlaku, maka kamu perlu beritahu pengelola. Oke, rasanya itu saja sedikit taklimat yang sepatutnya kita buat secara live tadi pukul 4 petang di FB. Tetapi cikgu mendapat respon ada ramai yang tidak ada FB, jadi tidak adil. Tetapi kalau YouTube pun tidak ada, cikgu tidak boleh buat apa-apalah. Oke, jadi taklimat ini kita akan upload ke YouTube dan share kepada pemain. Jadi tolong baca, tolong dengar, tolong lihat, tolong bacalah. Oke, sebarang masalah yang penyelesaian masalah yang tidak dapat diselesaikan dalam taklimat ini boleh diutarakan pada esok hari lah. Oke, semoga bermanfaat kepada semua peserta. Harapan cikgu ya, kita bertanding ini, ingat ya, pertandingan ini sempena memenuhi keperluan kokem kerana PKP ya, perintah kawalan pergerakan. Kita semua sudah maklum, kita perlu duduk diam di rumah. Oke, walau bagaimanapun Jabatan Pendidikan Sabah telah mencadangkan kepada unit-unit sukan yang mana boleh dibuat secara online, kita buat ya, kita akan buat. Jadi kita pun menyahut seruan jabatan, jadi kita berusaha buatlah. Jadi peserta yang berjaya join ini tahniah lah, sebab dimaklumkan bahwa peringkat pertandingan ini label dia peringkat negeri Sabah ya. Nanti kamu akan diberi sijil penyertaan peringkat negeri Sabah. Oke, itu saja daripada cikgu. Mohon maaf sekali lagi sekiranya penerangan cikgu ini kurang ya. Terlebih dahulu cikgu mohon maaf lah. Kalau apa-apa yang baik itu ambil, kalau yang tak baik itu nanti bagi tahu cikgu lah. Cikgu ini perlu dibetulkan apa semua. Oke, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang.